третий класқа барим, білейм мен қарын енді. Сонра жұқлап тұрғанымыздай, анағыз, тұрғыз бізіні көтірген әпелі тұрғыз дейтті, зылағанда етіп. Сонра тұрдық та, мені үсіме де ұлы әгетімі қыстырларын да кейдіріп, абер алдырық түйілділі деген әлі де, мен де қимылдай алмай, сонра картопчықта құйдық ұрығыздан. Сонра шауырдатқа арбала келділі де, арбалаға міндіріп, 100 жылы болған қарт атабыз бар еді. Аны да, мені де арба үсіне олтырттыла бір, атабызны қарт ұғанасы бар еді, аны да. Сонра зынаға келтірділі де, мешінаға міндірділі, бағоллаға әлттілі, әлчікке бағоллаға жүкілілі. Сонра бары кетіп, адамла қойлатса, қойла бұла қозылатса, қыцырып, жылап, жабы қаға етейілі алайда. Сонра бізінде табарыны пойызға міндірділі. Айттым да, аппабызға ой 100 жыл болған қар деді. Аны да міндірділі де, бұлай қапшықланы ортасына олтырттыла аппабызны. Мен де аңыз алына олтырдым. Олтырттыла. Сонра кетіп бары ихта, аппабыз, бізіні біле, сонра балинцада қалған, 3-4 чечелі жашта бізіні вагонға мінген әлі. Сонра кетіп бары ихта, город Орыски деген, алла город неме бар, та город Орыски деп. Анда аппабыз өлді да, аппабызны алайда, город Орыски дегенде, тоқтаған әтті пойыз. Сонра келіп, бізін аппадан сонра да өлгілі бар әлі. Арбаға жүкіліп, алып кеткен әлі. Мен де қытсырып, жабы қаға етіп жылап аппабызны жынан. Ол анда асыраған әселен әткен әселі алайыз. Сонра кеттік, бардық. Ненше күн барған бөлік, не білейін. Қазақстанға түштік. Северный Казахстан, на түштік. Түштік та сонра тұрыйк, чечелілі де, чегемлілі де, біз де бір үйде тұрыйк. Сонра алайда, енді бүгіліне ұсқылат етті үшлейілі, о чечелілі о аштан бек қиналы келді. Семьялары жоқ, сонра аштан ала бек қаты қиналы келді. Но біздікілі бұлай көмір жүкілеген жерді етті, біраз немейік, ала қатты қиналы елі аштан. Да алай бұла жашай тұрдық та, сонра жаз башы неміз еткен жылу заманда башқа барған бір неме болыр еді, бұдай башылаға барып, сәбиле де, ұлы кішіле де барып, İstekte başçıkla zeyif gelecek. Buday başla. Buday başla zeyif geliyik de. Anı buday en iyi iyi zeyik. Sonra açıpla Allah bir kıynalmadan biz. No çeçelle o bir kat kıynalıydı. Sonra anan sonra ne aytayım. Sonra daha da bir kert söz aytayım. Men anı üç kolda da aytkanma. Kokos. Сонра ол үгіліне ұсқылат дегенде, мен сәбей бұлай тұшына шығып, сонра бізіні біле шауырдатыла да бар әлі де, алада ө, күшісі армияға кетіп, абулла деп, кесі де, тоқта кесін тұқымында айтайым мен. Тұрғаста бүрілі, қара тілімнен кетіп қалған. Құсватта. Заны қоланы. Заны қолары бір зашчығы, атасы ұрышта болып, анасы біле, бабушқасы біле, ол де бізіні біле тұрғы. Ол абулла деген зашчығы, әні кетсе еді. Бұлай үш қолға бар маған кетсе зашчығы еді. Сонра
Эни алайцыгы бир жалка зерди. Бир күн ол көмір төккөн жерине немеси işliydi bir oruslu kişi, seviyip olmagan. Sonra ol geldi de ol babuşkasıyla anasına men ulu karındaşımı bir buçuk edip buz aş çıkını bana verseliydi. Men bulağa da aş bula kararım. Bu çok kesi de karın çıkı kovup kalacak her ne zatında aşı itti. Dep men ulu karındaşımı ol neme бабушкасыла анасына переводчик етті. Бабушкасына аты әби еді, анасына аты Алмажан еді. Өзаш шықны. Сонра бермелі. Сау көзімізден атасы ұрышта, сау көзімізден қырзыңа сәбейтігі бізіні қалай беріп қояйық деп, зылағалары ма бүгінші көзім мүсінде тұрады. Әуруым тас болған. Бермелі. Бермелі де сора тұра кеттілі де ол алаға бұлай бір землян қазық ішлелі таулыла бұлай қон. Әні өже үйтікілі ішлей башлалы да аланы үйшілерге қарулары зоғы әтті. Алаға бұлай зылдыдан кесіп қыртышты алайдан бір үйтікті ішлелі де аны ісінде зашай тұрдыла. Сора аштан да залаңаштан да өле, ала екісі де өлділі. О бабушкасы да өлді, кесені анасы Алмажан да өлді. Сонра озаш чықны, родственниклері деттомға ыздават еттілі. Деттома қайды еттесен, әні станция шүчінді, ол біз тұрған зер, алайда о камені кәлерді, зер бар әтті, Аллай сәбиле тұрған, тұлемшікле тұрған, о сәбейтсікін әлтіп әрі ыздават еткен әлі, атсығы да абылла. Бүгін да ұнытмайма аны, ол не болған болды. Ма о күннен бері оцық тас болып, аты түгі да табылмағалай қалғанды ұзаш шықны. Сөра, аннан сөра ой не айтайын артта, о сөра бізді аман зашан айта берегені, ішіліп, хайт деп ішіліп, мал да құрап, үйтікле да ішіліп, зашиік, Аллах айтса. Анда уже арт заманда бізді аман зашамей, зашиік, анда қазақылла неле зашағанса бізді уже зашиік. Сөра аннан сөре не зат айтайынен? Сөра аннан дағы да бір зат айтайын, көрген затым айтайын. Аны мен школда да айтқан ма? Мен бұлай ойнай тұрыйым да. Сонра заз еді, кірдік шыққан заманы. Сонра о көмір төгілейді алайға, көмірін бері заңында ба, бұлай кірдіктен елі өскен жер еді алай. Сонра мен алай ойнарға шықтым да. Сонра ән озаш шықта, мен де ойнау шық. Екі бізден кетсе жоқ еді. Бір ұлы заш әсе, кіше седе білермайма аны, кірдік болған жерді занынан затып, кірдікні аузы біле күте тұрғаны көргім мен көзім біле, аны үшколда да айтқам мен. Ма бұлай занынан затып, ма бұлай етіп, ма қарусыздан, асыр қарусыздан, бұлай қолы біле де нейтар болмай жағар, занынан затып, ма о кірдік шықладан бұлай күте тұрғаным көргім мен, әуір оғыстас болған. Әнін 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 әйтәйін? Бек сау болыңыз, Амиян.